اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. Alhamdulillah, eleq malem ngiwaq Ananda Riza Maulana Syarif niki pengiring beriuk-riuk baca syair hikayat, nggih. Pembacaan syair hikayat niki salah sopoq metode dakwah jari langan betenaq ojok saq solah, bebalaq ojok saq lengi. Kemudian, kasyful ghaibiyah, artin pembukaq segale saq gaib-gaib. Sengaq eleq deriki yaq tekisahan berembe pengelampan eleq waktu saq sakaratul maut, berembe pengelampan eleq dalem kubur sampe seterusne, ye pun aran kitab Kasyful Ghaibiyah. Saq tebicaraq deriki adalah saq gaib-gaib. Kemudian pelungguh tetiang umat Islam nike wajib beriman ojok saq gaib. Bagian langan saq gaib nike adalah percaye ojok hal ihwal eleq waktu saq sakaratul maut, eleq dalem kubur sampe seterusne. Niki bagian langan keimanan pelungguh tetiang saq wajib pelungguh tetiang yaq nyadu percaye ojok hal-hal saq gaib-gaib. Walaupun eleq dalem perjalanan idep saq bilang jelo, ande ndeq tecerita masalah akhirat, kadang-kadang pelungguh tetiang niki kurang isiq teberindeng, nggih, kurang isiq teperhatian. Padahal niki wajib pasti entan pelungguh tetiang niki yaq beriuk-riuk, yaq pade alami, yaq pade lalui. Baik nike masalah sekarat, baik nike masalah nikmat atau siksaan saq araq eleq dalem kubur, maupun masalah saq araq eleq padang mahsyar, wajib yaq pade lalui. Laguq tatkale tekisahan atau teceritaan hal-hal saq maraq niki, kadang-kadang ye ngelemenan, kurang isiq teperhatian. Ye lain tatkale tekisahan atau teceritaan masalah keduniaan, kadang sanget isiq teberindeng, sanget isiq teperhatian. Maraq misal mangkin semeton tiang Ustaz Mustaqim becerite, misal, "Oh, lamun aku jaq langan tekiriman rezeki siq Allah Taala langan anyam bebek, manuk bebek, ye isiq sugih," misal munin becerite sanget siq perhatian. Padahal ndeq selapuq pelungguh tetiang saq anyam bebek, manuk, bebek ye langan tesugih. Kadang ye langan tebekurang rezeki. Manuk anyam kadang tedait siq bok, bebek anyam tedait siq aji mudaq maraq nike. Nah, jari laguq lamun mate niki jaq perhatian ndeq perhatian, indeng ndeq indeng, simaq ndeq simaq, wajib entan yaq pade dait, wajib entan yaq pade lalui. Nah, ye buq pelungguh tetiang saq jari umat Islam saq beriman nike wajib hukum tenyadu ojok segale hal-hal saq gaib-gaib. Saq temaksud gaib eleq taoq saq deriki maraq misal pengalaman perjalanan pelungguh tetiang eleq akhirat saq mulai langan sakaratul maut, kubur sampe seterusne surge atau nerake. Nah, untuk lebih jelas, silaq tengiring pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk berindeng, nggih. Napi saq terkandung eleq dalem kitab Kasyful Ghaibiyah niki tengiring beriuk-riuk simaq, tengiring beriuk-riuk indeng. Nah, kepada semeton tiang Ustaz Mustaqim Al Ayubi, tiang persilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. Anu, laporan, Bino. Bab yang keempat pada menyatakan ihwal malaikat maut, betapa ia mengambil segala nyawa. Bismillahirrahmanirrahim. Atas pertolongan Allah saq Maha Rahman dait Maha Rahim, tukang bace tetakdiran tao mace, tukang cerite pun tetakdiran tao becerite siq berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, beleq pasal saq keempat niki yaq tehikayatan berembe keadaan malaikat maut, berembe care, berembe entan, tatkale yaq cabut nyawe panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pada menyatakan setengah pada ihwal kubur. Nah, buq malik eleq bab saq keempat niki yaq tehikayatan berembe pendait, berembe temu temah leq dalem kubur sesampun pelungguh tetiang niki bilin dunie. Telah berkata Ibnu Abbas pada tafsirnya akan ayat ini. Firman Allah Ta'ala yang artinya, Sampun bebase Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, leq dalem saq tafsiran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul yatawaffakum malakul mauti alladzi wukkila bikum." Bahwasanya orang mukmin itu apabila hadirnya oleh maut, Nah, niki menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, leq dalem saq tafsiran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul yatawaffakum malakul maut alladzi wukila bikum." Napi bila dateng wektun panjak-panjak Allah Ta'ala nike yaq wafat, karena sampun dateng ajal, bu ajal nike ndeq bau temajuan, ndeq bau temunduran, bu jari wakil Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq cabut nyawen panjak nike adalah malaikat maut. Nah, bu tetafsiran ayat niki isiq Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Napi bila saq sakaratul maut nike panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian penyedu saq kuat mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie jari dorong awak nike beramal soleh. Ie jari dorong lisan nike berzikir. Ie jari dorong awak untuk melaksanakan sembahyang saq lime waktu. Ie jari dorong awak saq besedekah. Inti keyakinan penyedu kepercayaan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie jari geraan anggota zahir nike leq dalem saq beramal ibadah, bu napi terjadi leq saat saq sekarat nike. Nah, niki tetafsiran isiq Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Niscaya hadirlah akan dia malaikat dan menyerupa oleh mereka itu akan dia. Nah, niki menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, tatkala panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nyedu percaye yakin ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian dasar penyedu saq kuat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, gaweq isiq awak niki pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq saat saq sakaratul maut nike, ie taoq dateng malaikat nike kedu ruen saq nike laloq sakaratul maut nike. Misal Ustaz Mustaqim nike laloq sakaratul maut, ie taoq dateng malaikat maut kance rombongan nike kedu ruen Ustaz Mustaqim. Nah, niki menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Maka melihara akan dia oleh Allah Ta'ala dengan sebab hadir mereka itu daripada fitnah. Nah, kemudian tepelihara, telindungi, tejagaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale bentuk ujian leq saat saq sakaratul maut nike. Sengaq ie taoq lueq laloq cobe, lueq laloq ujian leq waktu saq sekarat nike. Ie taoq bean pole, bean nedes isiq setan nike begode, sengaq nike kesempatan penutup, kesempatan terakhir yaq gode umat manusie. Nah, laguq karena pelungguh tiang niki beriman nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian penyedu ojok Allah Ta'ala nike ie jari dorong awak nike gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jauqan pembalaq-pembalaq Allah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jagaq, lindungi, peliharaq pelungguhne tiang eleq waktu saq sekarat nike langan segale bentuk godaan, cobe, fitnah saq dateng. Firman Allah Ta'ala, "Lahumul busyra fil hayatid dunya." Sampun bebase Imam Atha, eleq dalem saq tafsiran sopoq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq eleq dalem surat Yunus, "Lahumul busyra fil hayatid dunya." Bagi segala orang mukmin itu kesukaan pada hidup di dunia. Nah, selapuq panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, saq nyedu percaye yakin ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian penyedu saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ye jari dorong awak niki gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jauqan pembalaq-pembalaq Allah, maka jari upaq nike adalah lahumul busyra fil hayatid dunya, yaq tekican cemoh seneng gembire bahagie dalem idup leq atas dunie niki. Bahwasanya yang demikian itu pada ketika hendak mati, datang akan mereka itu oleh malaikat rahmat. Kemudian Imam Atha eleq dalem saq tafsiran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, "Lahumul busyra fil hayatid dunya." Panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, eleq saat saq dateng ajal nike dateng malaekat maut teiring isiq malaekat rahmat. Artin malaekat rahmat niki adalah malaekat saq penuh kasih sayang. Ye yaq jari iring malaekat maut. Dan khabar kesukaan daripada Allah Ta'ala dan datang oleh malaikat itu akan seteru Allah. Dan kasar. Nah, karena panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman nike nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian berdasarkan penyedu saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, pesuruq-pesuruq Allah gaweq sekuat tenage, pembalaq-pembalaq Allah jauqan secare keseluruhan. Nah, beleq saat saq sakaratul maut nike dateng malaekat dengan penuh kasih sayang, penuh rasa cinta, penuh kangen, sehingge musuh-musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiq gedek banteng kenyeng sedoq maraq entan iblis, sengaq ndeq bau isiq gode panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, sebab sampun telindungi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementare iblis nike ye pete jamaah seloeq-loeq, ye kance yaq beriuk-riuk eleq nerake. Buq panjak Allah Ta'ala saq beriman nike ndeq bau isiq pengaruhi, ndeq bau isiq gode. Nah, ye buq banteng kenyeng iblis nike gedek tutuq balung, sengaq ndeq bau isiq gode panjak Allah Ta'ala saq beriman nike. Telah berkata Zuhri pada tafsirkan ayat itu, yaitu berapa perkhabaran yang menyukakan oleh Allah Ta'ala dengan dia akan hambanya yang mukmin. Nah, niki saq baruq nike menurut tafsir Imam Atha. Kemudian selanjut napi tafsir Imam Zuhri. Eleq dalem saq tafsiran manik Allah, "Lahumul busyra fil hayatid dunya." Menurut beliau Imam Zuhri, tatkala panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman nike meninggal dunie, eleq saat ie tecabut nyawe nike, ie taoq seneng, cemoh, gembire dan tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab? Silaq bace, Pu Hakim. Baca langsung. Kalau unim kena. Kemudian firman Allah Ta'ala yang artinya, beberapa muka pada kutika itu bercahaya-cahaya, lagi suka, lagi menyukakan. Nah, niki menurut tafsir Imam Zuhri, napi bila panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman niki dalem keadaan sekarat, ie taoq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kesenengan, kebahagiaan saq luar biase. Napi sebab nike? Sengaq teperituq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala mbe taoq ie teoloq nyawe nike, surge atau nerake. Laguq karena panjak Allah saq beriman nike saq ndeq neman mecat nike, ie pacu tekun gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah atas dorongan iman nike, nah, ie buq tebeng serminan isiq Allah Ta'ala eleq saat saq sakratul maut nike, surge saq ie tibaq nike. Sehingge eleq saat saq sakratul maut nike, ie taoq ndereq, ie taoq kemos sesuai maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujuhun yauma idzin musfirun. Eleq waktu nike, wajah pemuaq nike ie berseri-seri, musfiratun, dohikatun, malik ie taoq ndereq, mustabsyiratun, nah ie taoq seneng, gembire, cemoh, sengaq tebeng saksian isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe lain ie oleq nyawe nike seuah kesogolan langan dalem awak. Dan salah suatu daripada dua takwil pada waktu hendak mati. Sengaq due kejadian saq terjadi eleq saat saq sakaratul maut nike sendeq neman tesogolan nyawe langan dalem awak niki. Bagi panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, tebeng tayangan gambaran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa lain ie oleq nyawe nike adalah surge. Nah, ie pun cemoh seneng kemos eleq waktu saq sekarat nike. Laguq bagi panjak-panjak Allah Ta'ala saq kafir, saq tebeng serioqan, saq tebeng teleq eleq saat saq sekarat nike adalah nerake. Nah, ie pun nyebeng meler melituk, macem care macem itentar eleq saat saq sekarat nike karena sanget isiq takut. Adapun berlemah lembut dengan orang yang mukmin itu, maka datang akan di atas rupa yang elok. Dan baik. Nah, niki masih menurut pendapat Imam Zuhdi leq dalem saq tafsiran Lahumul Busyra fil Hayatid Dunya niki, bahwa panjak-panjak Allah Ta'ala saq beriman nike tatkala sekarat, ie taoq dateng malaikat maut nike kedu awak, kedu bentuk, kedu ujud, kedu rue saq gagah solah luar biase sehingge panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sakarat nike pun merase cemoh, merase seneng. Kemudian tersebut di dalam Maha Ihya Ulumuddin bagi Imam cerita daripada Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala. Nah, niki sampun tersebut leq dalem kitab Ihya Ulumuddin. Eleq Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma saq bekisah bahwasanya Nabi Ibrahim alaihissalam adalah ia seorang laki-laki yang sangat cemburu. bahwa tekisahan eleq dalem kitab nike kisah Nabi Allah Ibrahim saq sanget isiq pencemburu. Maknen pencemburu nike ie langsot laloq isiq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktin saq langsot laloq isiq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, enggaq-enggaq bedoen bije araq sekeq Nabi Allah Ismail. Kembang penyerminan buaq ate, kembang penyerminan enggaq-enggaq bije, Bu. Siq ngoneq buq tekican bije nike sampe berpuluh-puluh tahun, nah buq nike temanekan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sembelih. Laguq karena sanget isiq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun lamun perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq nuaq regaq, ndeq nuaq tawar isiq Nabi Allah Ibrahim. Nah, kemudian Nabi Allah Ibrahim nike buktian diriq saq langsot laloq isiq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, piaq sopoq kamar khalwat. Ie taoq menyendiri, ie taoq khusus eleq kamar niki saq hubungang diriq, hubungang batin rase kesadaran ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem kamar khalwat nike. Dan adalah baginya rumah yang ia berbuat ibadah di dalamnya. Nah, sekalian eleq dalem kamar nike ie taoq ibadah sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq Nabi Allah Ibrahim. Maka apabila keluar ia daripadanya, maka dikunci ia akan pintunya. Nah, setiap sogel Nabi Allah Ibrahim langan kamar khusus atau kamar khalwat nike, selalu lenting lawang nike buq jauq kunci. Maka masuk ia pada suatu hari, maka tiba-tiba seorang laki-laki di dalam rumah itu. Nah, leq sopoq jelo tame Nabi Allah Ibrahim ojok dalem kamar khalwat nike buq sanget isiq tinjot kemelas. Sengaq eleq dalem khalwat nike ie araq sopoq dengan mame saq tokol. Sementare kamar khalwat nike ie tetep engkunci, buq jauq engkunci. Buq mare-mare bukaq, buq dait sopoq dengan tokol eleq dalem kamar khalwat nike. Maka berkata Ibrahim, "Siapa yang masuk ia akan dikau akan rumahku ini?" Nah, ie bun beketuanan Nabi Allah Ibrahim tipaq sopoq mame saq selung-selung naraq eleq dalem kamar nike. Oh, gamaq sanak, gamaq semeton. Sai tamaq ojok dalem kamar kene? Ie beketuanan Nabi Allah Ibrahim ojok sopoq dengan mame saq selung-selung naraq eleq dalem kamar nike. Maka jawab ia baginya, "Telah masuk ia kandaku akan dia oleh tuannya." Nah, ie bun tejawab isiq dengan mame saq selung-selung naraq eleq dalem kamar nike. Oh, saq tamaq tiang ojok dalem kamar niki adalah saq ngipiqan kamar niki. Ie ungkat jawab Nabi Allah Ibrahim. Maka tatkala berkata Ibrahim, "Akulah tuannya," maka berkata ia baginya, Sayan bingung bengaq Nabi Allah Ibrahim. Sengaq saq ngipiqan kamar Nabi Allah Ibrahim. Buq ketuanan dengan nike sai tamaq ojok dalem kamar. Oh, saq ngipiqan kamar. Sementare Nabi Allah Ibrahim ndeq uwaq merase yaq beng tame, yaq ijenan tame maupun yaq tamaq dengan mame saq araq leq dalem kamar nike. Buq sayan bingung bengaq Nabi Allah Ibrahim, nah, ie pun ketuanan. Oh, gamaq sanak, gamaq semeton. Tiang saq ngipiq kamar niki, buq perasaq ndeq uwah tiang ijenan tame, ndeq uwah tiang yaq tamaq pelungguh ojok dalem kamar niki. Makaq bebadaq bebase kene saq ngipiqan kamar jari tamaq. Telah masuk akan daku oleh orang yang terlebih lebih memiliki baginya daripada engkau. Maka berkata Ibrahim, "Siapa engkau, daripada malaikatkah atau tiada?" Daya pun bejawab sopoq mame saq leq dalem kamar Nabi Allah Ibrahim nike, "Oh, saq tamaq tiang jok dalem kamar niki, saq ngepeqan pelungguh, saq ngepeqan kamar, saq ngepeqan gumi langit kance selapuq isi." Nah, ye pun sadar Nabi Allah Ibrahim bahwa saq maksud nike saq jari tamaq adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye pun beketuanan terus Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, "Sai jaq sebenar pelungguh de nike semeton? Apakah malaikat pelungguh de nike? Sengaq lamun ndaq manusie biase kan ndeqn mungkin maraq nike pendapat Nabi Allah Ibrahim." Nah, ye pun beketuanan, "Apakah malaikat pelungguh de nike?" Maka jawab ia, "Akulah malaikat maut." Nah, ye pun bejawab mame saq leq kamar Nabi Allah Ibrahim nike, "Oh, nggih. Keji waq niki malaikat maut." Nah, ye ternyate saq tetamaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok kamar khalwat Nabi Allah Ibrahim, saq nyamar nike jari dengan mame nike adalah malaikat maut. Nah, laguq perlu tiang yaq sampeang sekediq bahwa keyakinan pelungguh tiang saq jari umat Islam niki ndeq tekanggo same sekali yaq berkeyakinan bahwa malaikat nike mame, walaupun kereng nyamar jari dengan mame. Dait ndeq tekanggo berkeyakinan eleq ate bahwa malaikat nike nine. Sengaq malaikat nike teciptaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan nur atau cahye, ndeq mame, ndeq nine. Maraq niki care piaq beretekad eleq dalem ate. Apabile bertekad yakin bahwa malaikat nike mame, maka hukum fasik. Apabile yakin eleq dalem ate bahwa malaikat nike nine, maka hukum kafir. Paling solah nike tetep ndeq mame, ndeq nine, maraq nike lah entan tesuruq eleq dalem akidah. Lanjut, ndaq engkah lo, kayak menah. Rokok tidak. Maka berkata Ibrahim baginya, "Adakah kuasa engkau bahwa perlihat oleh engkau akan daku?" Alhamdulillah, semeton tekican taran bedait mangkin kance pelungguh, lamun pelungguh niki malaikat maut, maraq niki basen Nabi Allah Ibrahim. Lamun maraq nike jaq semeton, tiang yaq nunas, cobaq perituq tiang berembe ruen bentuk wajah tatkale pelungguh niki cabut nyawe panjak-panjak Allah Ta'ala saq beriman, berembe ruen bentuk, berembe ruen wajah. Nah, maraq niki pengilingan Nabi Allah Ibrahim tipaq malaikat maut nike. Dan rupa yang engkau ambil padanya akan roh orang mukmin. Maka jawab ia bahkan. Oh, nggih, semeton. Yaq sampean waq kemeleq nike, nah, maraq niki basen malaikat maut eleq Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Maka berpaling oleh daripadaku, berpaling olehmu daripadaku, maka berpaling ia daripadanya. Laguq bedoen syarat, semeton Nabi Allah Ibrahim. Syarat sampunan menghadep andang tiang, cobaq derike andang semendaq doang. Bu mangkin tiang berubah kuat lamun melet, taoq berembe ruen wajah waktu saq cabut nyawe panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman. Mati. Itu dalam ya tanahnya dia. Coba operator dulu. Iya, ke dalam, Tante. Iya, main tangan itu. Maka tiba-tiba ia seorang muda yang laki-laki daripada baik mukanya. Dan elok kainnya dan baik baju baunya. Nabu terus berdasarkan pengiringan malaikat maut nike, nurut Nabi Allah Ibrahim ndeq menghadep malaikat maut lain andang. Nabu mare-mare tesuruq ngengat Nabi Allah Ibrahim isiq malaikat maut, bu berubah terus malaikat maut nike jari kanak bajang saq gagah ganteng, saq solah inges. Pokok ndeq taoq entan piaq bayangan wasi kegagah. Maraq nike lah entan piaq diriq. Dait maraq nike lah ruen keadaan care ruen eleq wektun saq cabut nyawe panjak-panjak Allah Taala saq beriman. Maka berkata Ibrahim itu, "Ya malaikat maut, jika tiada berjumpa orang mukmin itu pada ketika hendak mati, Nah, ie pun bebase Nabi Allah Ibrahim ojok malaikat maut, "O gamaq semeton malaikat maut, lamun mendeq kedu carem saq ni, ruem saq gagah ganteng solah inges niki eleq wektum saq cabut nyawe, nyawe panjak Allah Taala saq beriman jaq, edaq tadang salaq jari nuaq." Maraq nike base Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ojok malaikat maut. Niscaya memudahlah ia bermula, inilah halnya, tiada menafikan musafakah keluar bagi roh itu. Pada ketika hendak mati. Nah, pun lanjutan base isiq Nabi Allah Ibrahim tipaq malaikat maut. Lamun maraq nike kesolah inges kegagah ganteng bajang semeton bu maraq niki care miaq cabut nyawe-nyawe panjak-panjak Allah Taala saq beriman, tentu ndeq niaq terase sakit. Yaq nyerutat waq nyawe nike yaq sogel sengaq siq terlena, tertarik, siq kesolah, siq keinges, isiq kegagah. Nah, maraq nike lah base Nabi Allah Ibrahim tipaq malaikat maut. Kemudian jika adalah mayit itu daripada ahli kebajikan, dan menyerupa tentara malaikat azab. Nah, maraq nike lah pendait panjak-panjak Allah Subhanahu wa Taala saq beriman. Nyadu percaye ojok Allah Subhanahu wa Taala. Kuat mantep penyadu ojok Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian penyadu saq mantep keyakinan saq kuat nike ie jari sorong awak gaweq pesuruq Allah jaoqan pembalaq Allah. Nah, kemudian eleq wektun saq sekarat nike, maraq nike lah care niaq dateng malaikat maut, bajang solah inges gagah ganteng, sehingge ndeq napaq yaq berat-berat idap nyawe nike yaq sogel langan dalem awak karena wah terlenan terpikat isiq kegagahan malaikat maut saq dateng nike. Dan jika ada ia daripada ahli kejahatan dan bersalahan ulama pada kadar mereka itu. Nah, saq sampun tehikayatan baruq nike adalah perjalanan sekarat panjak-panjak Allah Taala saq beriman. Kemudian saq selanjut berembe pendait perjalanan panjak-panjak Allah Taala saq kafir eleq wektun saq sekarat atau saq ndeq beriman. Maka katakil empat orang dan katakil enam orang, tiga bagi ahli iman. Nah, ie ton terjadi perbedaan pendapat ulama eleq saat malaikat saq dateng cabut nyawe eleq wektun panjak Allah Taala saq sekarat nike. Sopoq ulama bebase kancen empat malaikat jari pengiring malaikat maut. Sopoq ulama bebase enem malaikat jari pengiring malaikat maut. Telu malaikat rahmat, telu malaikat azab. Laguq tesebut leq dalem hadis, sepengengat malaikat nike jari iring malaikat maut sewektun cabut nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike sepengengat. Ye jari iring karena jumlah malaikat nike ndeq terhingga. Ye paling lueq makhluk Allah, eleq antara makhluk Allah adalah malaikat. Tiga bagi ahli iman dan tiga bagi ahli kafir. Nah, niki menurut sebagian pendapat ulama jaq enem base niki, telu ahli rahmat, kemudian telu saq jari malaikat azab khusus untuk dengan kafir. Nah, saq telu juluan malaikat rahmat adalah khusus jari jemput nyawa-nyawa panjak Allah Taala saq beriman. Kemudian telah berkata ia, telah sampailah akan kami bahwasanya orang mukmin itu dihadap akan dia pada ketika hendak matinya. Nah, kemudian berembe ruan perjalanan panjak-panjak Allah Subhanahu wa Taala saq beriman nike, eleq saat niaq menghadapi saq teparan aran kematian nike. Dan dengan bau-bauan daripada sorga. Nah, nikilah toq kelebihan pelungguh tetiang saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Taala jari umat Islam. Kemudian malik tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Taala jari panjak saq beriman, nyadu percaye ojok Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Taala jari panjak saq bertauhid. Toq kelebihan, toq untung nike eleq saat pelungguh tetiang saq nike laloq sakaratul maut nike. Dateng malaikat maut keduruan saq bajang sanget gagah solah inges, teiring siq malaikat-malaikat rahmat. Kemudian panjak-panjak Allah Subhanahu wa Taala saq kafir. Napi bilen dalem keadaan sakarat nike, dateng malaikat maut kedurue saq sanget isiq serem. Ndeq tiaq bani engat, ndeq tiaq bani serioq siq serem ruen pendateng. Buq teiring malik isiq malaikat-malaikat azab. Malaikat-malaikat azab nike malaikat-malaikat tukang siksa saq ndeq naraq periak sekediq pun. Ye jari iring nike tatkala malaikat maut nike, ye cabut nyawe-nyawe panjak Allah Taala saq kafir atau saq ndeq beriman. Nah, kemudian tatkala panjak-panjak Allah Subhanahu wa Taala saq beriman nike meninggal dunia atau nike laloq sakaratul maut, ye taoq teiring malaikat maut nike isiq malaikat rahmat. Napi saq jauq nike? Kain kafan langan sutra saq tebait eleq dalem surge. Kemudian napi edah jauq? Hunut, artin minyak sengeh saq berasal langan surge. Saq ndeq naraq eleq dunie minyak sengeh nike. To surge doang to naraq, sehingge ndeq naraq kancen pade sengeh. Nah, niki siq tepercik kain kafan saq isiq ne tebungkus nyawe nike. Kain kafan langan surge, minyak sengeh langan surge, napi bile saq sekarat nike panjak Allah Taala saq beriman maraq nike. Kemudian dibungkus akan dia di dalam raihan. Nah, ye demen waktu sogolan roh nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike langan jasad, ye bun tebungkus siq malaikat-malaikat saq jari iring malaikat maut nike, malaikat rahmat nike. Tebungkus eleq dalem raihan, eleq dalem kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala, kadu kain kafan saq tejauq langan dalem surge nike. Kemudian dinaikkan akan dia oleh malaikat rahmat ke langit. Nah, niki menurut sebagian ulama, nggih. Demen waq sogol nyawe nike langan dalem awak, kesogolan siq malaikat maut, terus serah siq malaikat maut eleq malaikat rahmat saq jari pengiring nike. Terus tebungkuslah nyawe nike isiq kain kafan sutra saq jauq langan dalem surge nike, buq teketis siq minyak sengeh saq tejauq langan dalem surge nike, buq terus tejauq roh nike siq malaikat rahmat nike taek ojok langit. Tersebut di dalam hadis Nabi pula bahwasanya turun malaikat atas mayit itu oleh empat orang daripada malaikat. Sampun bebase. base Nabi sallallahu alaihi wasallam saq turun ojok panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman saq nike laloq sakaratul maut nike adalah empat malaikat. Satu malaikat menghela ia akan rohnya daripada pihak hadapannya. Yang kanan. Sopoq malaikat nike ie jari cabut roh langan julu samping kanan. Dan satu malaikat menghela ia akan dia daripada hadapannya yang pada pihak kiri. Nah, saq kedue nike ie saq jari cabut nyawe langan julu samping kiri. Dan satu malaikat menghelakan dia daripada kanannya. Malaikat saq ketelu nike ie saq jari cabut nyawe langan kanan. Kemudian berkata ia, dan terkadang keberatan oleh maut itu. Nah, kemudian malaikat saq keempat nike ie jari cabut nyawe langan kiri. Nah, jari empat dateng menurut base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq sopoq eleq julu kanan, saq sopoqan eleq julu kiri, saq sopoq tepeng kanan, saq sopoq tepeng kiri. Empat dateng malaikat rahmat, malaikat saq penuh cinta, penuh kasih sayang. Ie saq tekirman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq jari jemput nyawe-nyawe panjak Allah Ta'ala saq beriman nike. Bermula mereka itu menghela oleh mereka itu akan rohnya daripada segala terapi rawas anak jarinya. Nah, kemudian bagi panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tetakdiran yaq jari celake. Nah, ie taun dateng malaikat azab yaq cabut nyawe nike langan setiap selak-selak rambut ime nike. Ie langan yaq tecabut nyawe. Salam. Dan segala hujung jari dan napas serta demikian itu. Pokok selapuq pori-pori saq araq eleq dalem awak niki langan tecabut isiq malaikat maut langan ujung jari selak segale sesuatu saq tepung-tepung eleq awak niki. Ie langan yaq tecabut nyawe isiq malaikat maut napi bile saq sekarat nike adalah panjak Allah Ta'ala saq ndeq beriman. Kemudian jika ada ia daripada bahagia. Nah, bede malik kance panjak-panjak Allah Ta'ala saq tetakdiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq yaq bau kebahagiaan. Artin panjak-panjak Allah Ta'ala saq beriman, saq nyadu percaye yakin ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian telah berkata ia. Belain. Telah berkata ia, yakni Imam Ghazali, bermula mayit itu menyukakan, menyangka ia bahwa perutnya itu telah penuh ia akan durinya. Nah, maraq niki waq ruen temu temah panjak-panjak Allah Ta'ala saq ndeq beriman alias kafir eleq saat saq sekarat nike. Ie penoq idap tian niki isiq duri, isiq dui eleq waktu saq sekarat nike. Dan ia terlebih picik antara keduanya. Nah, terus langit-langit nike maraq idap saq teicaq isiq manusie sedunie idap eleq saat saq sekarat nike. Berat idap nike balesan lamun ndeq beriman, lamun kafir, maraq nike pendait eleq waktu saq sakaratul maut nike. Maka apabila sampai roh itu pada hatinya, maka keluar lidahnya. Nah, bodemen waq sampe roh nike tipaq ate, ie taoqn kelu, lidah nike artin kelu nike ie keras. Ndeq tao kene ape-ape, berembe pun tam yaq tuntun, berembe pun tam yaq ajah. Ndeq naraq taon bace, ndeq naraq taon sebut, sengaq eleq wetun saq sehat ndeq nuaq, girang sebut kalimah-kalimah thayyibah, aran doang dengan kafir maraq nike. Kemudian berkata-kata dan menghimpunkan napas itu pada dadanya. Nah, tatkale roh nike waq sampe ojok daden panjak Allah Ta'ala saq kafir nike eleq wetun saq sekarat nike. Kemudian pada demikian itu bersalah-salahan ehwal orang mukmin. Orang mati itu. Nah, ye watoq terjadi berbagai macam pendait temu temah panjak-panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Lamun saq sekarat nike panjak Allah Ta'ala saq kafir ndeq beriman, ye penoq idap tian nike isiq duri. Demen waq tetaekan nyawe nike ojok daden sesak napas. Kemudian lisan nike keras kelu. Maraq idap saq bernapas langan loang jerum siq sesak idap napas maraq nike. Nah, kemudian lantak nike maraq saq teicaq isiq manusie sedunie idap. Nah, nike lah ruen kesakit panjak-panjak Allah Ta'ala saq kafir eleq wetun saq sekarat nike. Maka syukur alhamdulillah, pelungguh tetiang niki. Tetakdirat jari panjak Allah Ta'ala saq Islam, tetakdirat jari panjak Allah Ta'ala saq beriman, niki nikmat saq paling beleq. Yaq tebedoe bangket maraq tegeluh dasan sebeleq niki, ye tetep agetah saq tekican iman Islam niki. Sengaq bangket saq geluh maraq dasan sebeleq niki ndeq tao yaq selametan. Laguq lamun iman Islam niki, ye yaq selametan pelungguh tetiang. Buq syukur-syukur saq tekican beriman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur-syukur saq tetakdiran jari panjak saq Islam. Buq inget kelueq rukun Islam nike adalah lime. Buq rukun Islam nike saq yaq gaweq adalah umat Islam. Dendeq angenan dengan luah Islam yaq gaweq. Buq silaq pelungguh tetiang saq jari umat Islam gaweq rukun Islam saq lime. Silaq pelungguh tetiang saq merase beriman jari gaweq, jari perajahan, jari kaji rukun iman saq enem nike. Dendeq angenan dengan seluah Islam nike yaq gaweq rukun Islam, rukun iman nike. Aden tendeq nyunsat. Terus sampai mana? Ngopi ngudut jelane menon. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal berikutnya pada menyatakan jawab segala anggota dan tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, leq pasal saq selanjut niki yan tekiq pehikayatan Nabi unin bejawab anggote awak pelungguh tetiang niki eleq saat saq tecabut nyawe niki. Sampun bebase Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila dikehendaki Allah Ta'ala akan mengambil nyawa hamba itu. Datang malaikat maut daripada pihak mulutnya. Napi bile Allah Subhanahu wa Ta'ala bepekayunan yaq cabut nyawen panjak, ye taoq manikang perentah malaikat maut isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq cabut nyawen panjak nike saq pertame sekali langan teperentah adalah langan pihak biwih. Supaya mengambil ia akan rohnya daripadanya, maka keluar amal zikrullah daripada mulutnya. Nah, ie taoqn sengitaq, ie taoqn nyate, ie taoqn pedas. Selapuq amal-amal solah saq sampun gaweq isiq nyawe niki melalui biwih niki. Karena leq waktun saq sehat, waktun saq idup, nyawe nike ie keren beramal melalui biwih nike, baik nike berzikir, baik nike bace Al-Qur'an, baik nike bertutur kate saq solah, ndeq nuaq girang sakitan angen batur, ndeq nuaq girang raos kelengian batur. Nah, amal-amal nikelah ie yaq jari balaq kehadiran malaekat maut sewaktu yaq mele cabut nyawe langan pihak biwih niki. Maka kembali malaikat maut itu kepada Allah, maka sembah malaikat maut pada Allah begini dan begini. Nah, niki saq perlu pelungguh de tiang yaq eling-eling, perlu pelungguh de tiang yaq inget-inget, bahwa saq bejawab leq saat saq sakaratul maut nike adalah amal pelungguh de tiang niki. Ndeq napaq kepinter saq mangkin niki yaq jari tundung, yaq jari balaq malaekat maut nike. Laguq amal-amal saq pelungguh de tiang gaweq selame idup sampe menjelang sakaratul maut nike, ie yaq jari halangi, yaq jari adang, yaq jari balaq kehadiran malaekat maut sewaktu saq yaq cabut nyawe pelungguh de tiang langan pihak biwih niki. Sengaq niki sampun tejelasan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sengaq leq waktu nike ie tebungkem biwih niki, ndeq tekican tao ngeraos isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun bahase kasar, ampure, ie keras elaq leq waktu nike. Nah, laguq saq yaq bejawab leq waktu nike adalah kemakrifatan pelungguh de tiang. Ie kenen wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Nah, niki maknen secare tasawuf adalah pengenalan pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian nyedu percaye yakin pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuat penyedu nike, kemudian penyedu saq kuat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengenalan saq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie jari dorong awak pelungguh de tiang niki gaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah. Nah, bu amal-amal nikelah ie yaq jari balaq malaekat maut sewaktu saq yaq cabut nyawe langan segale anggote awak pelungguh de tiang niki. Bu saq pertame langan yaq tecabut adalah langan pihak biwih. Laguq amal-amal solah saq wah gaweq isiq nyawe melalui biwih niki, ie jari satpam. Ie jari balaq, jari adang malaekat maut. Ondaq ke cobaq-cobaq malaekat maut. Yaq cabut nyawe panjak Allah Ta'ala ni langan biwih enti, ya. Sehingga aku selame ketauq awak ni, ni nyawe ni, ie tetep berzikir melalui biwih tie, bu ndaq yaq sukelang langan biwih tie. Aku tetep berzikir melalui biwih tie. Kalah malaekat maut. Tulak batur ojok Allah Ta'ala. Eh, Neneq Kaji. Sampun kaji jalani tugas kaji, kaji cabut nyawe panjak pelungguh de kaji. Misal Ustaz Takim sekarang. Sampun kaji cabut nyawe panjak pelungguh de kaji Ustaz Takim langan pihak biwih. Laguq tebalaq kaji siq amalan-amalan saq wah gaweq siq nyawe langan biwih panjak pelungguh de kaji Ustaz Mustaqim. Bu kaji tunas puika, Neneq Kaji. Berembe care kaji yaq cabut nyawe panjak pelungguh de kaji saq aran Mustaqim nike? Misal niki Ustaz Mustaqim sekarang. Tembik ya. Umum. Sah masang patok bang. Maka firman Allah ambil oleh daripada pihak yang lain pula, maka datang daripada pihak tangannya, maka keluar amal sedekah itu. Nah, demen waq matur puikan bebadaq malaekat maut ojok Allah Ta'ala, eh, Neneq Kaji, kaji tunas puikan eleq pelungguh de kaji, berembe care kaji yaq cabut nyawe panjak pelungguh de kaji saq aran Mustaqim nike. Oh, maraq niki panjak malaekat maut. Ndeq napaq biwih doang bedoen Ustaz Mustaqim. Araq ime, araq nae, araq kentok, araq peneteng. Bu cobaq langan anggoten saq lenan. Nah, ie betulak malaekat maut laiq Ustaz Mustaqim saq nike laloq sakaratul maut nike. Nah, ie bu cabut saq kedue langan pihak ime. Laguq karena leq waktun idup Ustaz Mustaqim nike, Selalu nyawe nike kadu imen jari pemurah, kadu imen gaweq saq solah-solah, kadun besedekah, kadun tulis Al-Quran, kadun tulis selawat Nabi, kadun goap otak anak yatim sambil ngebeng kepeng. Nah, bu amal-amal saq sampun gaweq nikilah, ie jari balaq kedatengan malaikat maut, eleq saat saq cabut nyawe langan pihak ime niki. Kemudian datang ia kepada kaki, maka berkata kaki, "Tiada jalan bagi engkau daripada pihakku ini." Maraq nike masih amal-amalan saq sampun gaweq isiq nyawe niki melalui nae niki. Ie jari balaq kedatengan malaikat maut sewaktu ie cabut nyawe langan nae niki. Oh, ndaq cobaq-cobaq malaikat maut sukulan aku langan nae seni. Ie unin nyawe niki bejawab, sengaq berembe entan tesetir, entan tesopiran nae niki selame saq tetauq isiq nyawe niki. Maka bahwasanya berjalan dengan daku kepada jamaah dan pada hari raya dan pada segala majelis ilmu dan segala majelis belajar. Nah, ie wah taoq yaq nyate pada sengitaq. Perjuangan-perjuangan pelungguh detiang saq mangkin sewaktu masih sehat, masih idup niki. Tekadu nae niki siq nyawe, lampaq lalo sembahyang berjamaah, lampaq lalo hadiri majelis zikir, majelis pengajian, majelis selakaran, segale bentuk pegawean-pegawean solah, ie lain setir, lain sopiran nae niki isiq nyawe niki, maka ndeq mele lemaq nyawe niki ie kesugulan langan nae niki. Oh, ndaq, oh, nike tekene malaikat maut. Kemudian datang ia kepada pihak telinga, maka berkata telinga, "Tiada jalan bagi engkau daripada pihakku ini." Nah, maraq nike masih tatkale malaikat maut yaq mele sugulan nyawe langan kentok niki. Lamun bahase dasar sebeleq kun. Nah, tatkale malaikat maut yaq mele sugulan nyawe langan kentok niki, ie taoq bejawab nyawe niki kadu amalan-amalan saq wah gaweq melalui kuing atau kentok niki. Maka bahwasanya mendengar dengan daku akan Quran dan akan bang dan akan zikrullah pada Allah Ta'ala. Oh, ndaq, sugulan langan kentok kene malaikat maut. Nah, ie unin nyawe niki. Sengaq waktu saq sehat, waktu saq idup, aku demen lalo melalui kentok ni dengah dengan ngaji, dengah dengan zikir, dengah dengan bace Al-Quran. Ie unin bejawab amalan-amalan saq wah gaweq isiq nyawe melalui kentok niki. Nah, bu ie wah ie jari balaq kedatengan malaikat maut, sewaktu yaq mele sugulan nyawe langan dalem, langan kentok niki, ndeq mele nyawe niki, oh, jangan begitu. Begitu. Jangan coba-coba. Maka datang ia kepada kedua matanya, maka berkata keduanya, "Tiada jalan bagi engkau daripada pihak kami ini." Nah, maraq nike masih. Tatkale yaq sugulan nyawe niki isiq malaikat maut langan pihak penyerminan atau penenteng niki, ndeq mele masih nyawe niki. Sengaq sendeq neman sekarat waktu sehat, ie tetep nyawe niki kadu penenteng niki gaweq pegawean-pegawean solah maraq nike. Kemudian maka bahwasanya menilik dengan kami kepada mushaf dan pada muka ulama dan pada dua ibu bapak dan pada orang yang soleh. Nah, karena sewaktu saq masih sehat, nyawe nike kadun penenteng nike cemoh seneng kelebet, serioqan pejarupan atau penguaq alim ulama, tuan guru, ustaz, seneng kelebet serioqan Al-Quran, seneng kelebet serioqan saq solah-solah, saq bagus-bagus, saq senengan, saq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu amal-amal saq gaweq isiq nyawe melalui penenteng niki, nah, ie lah lemaq jari balaq malaikat maut sewaktu yaq mele cabut nyawe langan penenteng niki. Ndeq mele sugul nyawe niki langan penenteng niki, maraq nike lah napi bile eleq mangkin taoq pacu kadu penenteng nike gaweq saq solah-solah. Maka berpaling malaikat maut pada Allah, maka sembah ia, "Ya Tuhanku, bahwa hamba Engkau berkata ia begini dan begini." Nah, sehingga ngalahan malaikat maut. Cobaan langan biwih araq jari satpam saq jari bebalaq. Kemudian cobaan langan ime ndeq mele nyawe niki sugul langan ime. Cobaan langan nae ndeq mele masih nyawe niki sugul langan nae. Cobaan langan kentok atau kuweng ndeq mele. Cobaan langan penteng ndeq mele, beangkat tangan malaikat maut. Nah, niki ruen kelebihan, nggih. Napi bila tekedu nyawe niki gaweq pegawean-pegawean solah melalui anggote-anggote awak niki. Coba bayangan, nandin wah tekedu anggote awak niki gaweq pegawean solah. Oneq wah eleq pertame saq langan biwih niki, wah melain, wah terurut bentang nyawe niki. Maraq dengan buat Ambon musim kebalik, yang bekamat solon betinjal dan iaq tembok. Nah, niki lamun ndeq girang kedu nyawe niki gaweq pegawean-pegawean solah melalui anggote awak niki. Nah, lamun tekereng kedu jaq maraq niki wah ngalahan malaikat maut. Tulak beterus ojok Allah Taala. Ampure Neneq kaji. Sampun kaji jalani tugas kaji. Saq cabut nyawe panjak pelungguh tekaji niki. Sampun kaji cobaq langan biwih, langan ime, langan nae, langan kentok, langan penyerminan. Laguq ndeq mele doang nyawe niki. Amal-amal solah saq wah gaweq niki jari balaq kaji, Neneq kaji. Buq kaji tunas kuikan ojok pelungguh tekaji, Neneq kaji. Berembe care kaji yaq sugelan, yaq cabut nyawe panjak pelungguh tekaji nike, Neneq kaji? Silaq badaq kaji, Neneq kaji. Firman Allah Ta'ala, "Hai malaikat maut, kentangkan olehmu akan namaku di atas tapak tangan kamu." Dan zahir olehmu akan dia bagi roh hingga melihat ia akan dia. Nah, ie pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat maut. Oh, menintan malaikat maut. Tulis aran keku eleq lampaq ime setie. Buq beng panjak saq nike laloq sekarat no, serioqan engat tulisan aran keku seleq lampaq ime tie. Demen wah temanikang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat maut ndeq bebase due telu. Langsung tulis namen Allah Ta'ala eleq lampaq ime nike. Maka keluar roh hamba itu dengan berkat nama Allah Ta'ala. Nah, demen wah tulis namen Allah Ta'ala eleq lampaq ime nike, ie buq nebeng panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike serioqan tulisan namen Allah seleq lampaq ime nike, buq ie langsung sugul nyawe nike ndeq napaq lelah tembot, ndeq napaq lelah tecabut. Ie sugulan diriq siq nyawe nike, siq keagungan kebesaran name Allah saq tulis siq malaikat maut eleq lampaq ime nike. Nikilah makne al mar'u ma'a man ahabba. Niki base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sopoq dengan nike selalu bareng kance sai saq lalon kangen. Karena eleq dunie niki sanget siq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan nyiken sekarat ndeq mele sugul nyawe lamun ndeqman teleq bukti langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ndeq naraq rugi saq bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, serte tebuktian rase kangen nike isiq amal-amal soleh tegaweq pesuruq tejaoqan pembalaq. Firman Allah Ta'ala yang artinya, dakah barang siapa dibukakan oleh Allah akan hatinya bagi agama Islam, maka yaitu atas nur daripada Tuhannya, beroleh hidayah daripada Tuhannya. Nah, laguq saq maraq-maraq niki adalah bagian langan panjak-panjak Allah Ta'ala saq tebimbing, saq tetuntun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah makne langan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin mir rabbih." Sai-sai saq tekayunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi agame Islam, ie saq tebukaq dade isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq tekican nur eleq dalem dade isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, buq nur seleq dalem dade nike ie jari bimbing gaweq pesuruq-pesuruq Allah, ie jari bimbing jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, buq intin pelungguh detian niki senantiase tetunas petunjuk, tunas hidayah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui perintah solat saq lime waktu dalam sejelo sekelem. Ihdinas siratal mustaqim. Maka tiada berpaling daripada mereka azab dan haru-hara kiamat. Nabu segale ruen huru-hara kesakit kenyakit neleq waktu saq sekarat nike ndeq tapaq iaq tekican dait isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab pelungguh titiang niki waq termasuk dalam golongan panjak Allah Ta'ala saq tetudah kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih huru-hara eleq dalem kubur, maraq nike masih huru-hara eleq padang mahsyar. Tetep iaq tepelihara, tejagaq, teselametan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq berkat pelungguh titiang saq sampun tekican hidayah petunjuk isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidayah petunjuk saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike siq berkat pelungguh titiang saq lime kali dalem sejelo sekelem pelungguh titiang tunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. 17 kali nggih leq dalem saq lime rakaat nike. Leq dalem saq lime waktu nike. Pelungguh titiang nunas jok Allah Ta'ala, ihdinas siratal mustaqim, sehingge tekican telah nur leq dalem aten isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq nur nikelah ie jari bimbing, jari tuntun tegaweq pesuruq-pesuruq. Nur nikelah ie jari bimbing, jari tuntun tejaoqan pembalaq-pembalaq. Sehingge terhindarlah pelungguh titiang niki langan segale huru-hara, baik eleq saat sekarat, eleq dalem kubur, maupun eleq padang mahsyar. Tersebut di dalam hadis lima perkara racunnya membunuhkan dan lima perkara yang lain obatnya. Nah, niki sampun bebase Nabi pelungguh titiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eleq dalem sopoq hadis, bahwa lime perkare kelueq racun saq jari sedaq pelungguh titiang niki, kemudian lime perkare saq jari obat. Maka yang pertama, dunia itu racun yang membunuhkan dan zahid itu obatnya. Nah, saq pertame adalah dunie. Dunie niki adalah racun saq jari sedaq celakean pelungguh titiang niki. Nah, buq jari obat adalah zahid atau zuhud. Napi artin dunie niki? Segale bentuk pegawean saq pelungguh titiang gaweq dalem idup eleq dunie niki, buq pegawean nike iaq jari peberat eleq waktu sekarat, pegawean nike iaq jari peberat eleq dalem kubur, kemudian pegawean nike iaq jari peberat eleq padang mahsyar. Nah, niki aran dunie. Napi pun iaq tegaweq harus teindang juluq. Lamun pegawean nike iaq jari sakitan eleq waktu sekarat, jari penyebab iaq tesiksaq eleq dalem kubur, jari sebab iaq kepanasan to padang mahsyar, berarti nike dunie aran. Nah, laguq lamun pegawean nike isiq tiaq selamet eleq waktu sekarat, isiq selamet eleq kubur, isiq selamet eleq akhirat, ndeq napaq aran dunie nike timaq telalu nambah, timaq telalu ngerampek, timaq telalu awisan bembeq. Napi pun iaq tegaweq, laguq tetep inget ate pelungguh titiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," ndeq naran dunie nike. Sengaq ie iaq ican temolah eleq waktu sekarat, ie iaq ican selamet eleq kubur, dan ie iaq ican embel bau eleq padang mahsyar. Nah, buq jari obat niki adalah zuhud, jagaq ate. Ndaq saq ime ngawis, ate milu ngawis. Ime nambah, ate milu nambah. Nah, ie makne zuhud, jagaq ate. Ime naeq awak berbisnis, ate milu berbisnis. Kanggon awak niki ape-ape iaq gaweq, laguq ate tetep inget bahwa saq cipteang pelungguh titiang adalah Allah, saq takdiran pelungguh titiang tao begawean adalah Allah, selepuq-lepuq saq pelungguh titiang gaweq nike saq jari ciptean adalah Allah, sadar pelungguh titiang ojok Allah, kemudian berzikirlah ate pelungguh titiang niki, Allah, Allah, Allah. Nikilah makne bahwa dunie niki adalah racun saq jari sedaq pelungguh titiang niki, buq jari obat adalah zahid atau zuhud. Dan kedua, harta itu racun yang membunuhkan dan zakat itu obatnya. Nah, buq saq kedue, selepuq harte niki adalah racun saq jari sedaq pelungguh titiang niki, nah, buq jari obat adalah zakat. Sengaq eleq setiap harte bende saq pelungguh titiang berase bedoe, baik nike awak, baik nike kebon bangket, baik nike pade, emas, kepeng, Hakikat nike adalah racun saq jari yaq binaseang pelungguh tetiang. Nah, bu jari oat nike adeq saq ndaq jari racun harte nike adalah zakat. Tengiring zakatan ndeqman uwah dateng wektun kance cukup jumlah. Sengaq due syarat lamun zakat nike. Nisab kance haul, cukup jumlah kance dateng wektun. Nah, bu zakatan. Nah, kemudian awak niki adeq ndeq jari racun saq sedaq pelungguh tetiang napi siq zakatan. Addu zakata abdanikum biqauli la ilaha illallah. Nah, ye isiq kebersihan awak niki. Pecu-pecu zikir sebut kalimah la ilaha illallah. Ya, kumaran, ndeq kumaran sah kena. Ketiga, berkata-kata yang sia-sia itu racun yang membunuhkan dan zikrullah obatnya. Nah, saq ketelun saq ngeraos ndeq araq makne, ndeq araq kene niki adalah racun saq yaq jari sedaq pelungguh tetiang niki. Bu jari oat adalah zikir. Mbe tekene raos saq sie-sie? Pelungguh tetiang saq ngeraos lupaq ojok Allah Taala saq ican tao ngeraos, sehingge dalem tengeraos ndeq tuaq sadar ojok Allah Taala. Kemudian beterus saq kance tengeraos baruq inget ojok Allah Taala. Laguq gare-gare saq ngeraos kance pelungguh tetiang meliu lupaq jari beterus saq baruq inget nike. Nah, ye kenen perkataan saq sie-sie. Silaq lueq raos laguq dalem keadaan teberzikir ate inget ojok Allah Taala, bu beterus saq dengah raos nike adin bau inget ate ojok Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ye bu bebase Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khair aw liyasmut." Sai-sai saq nyadu percaye yakin jok Allah Taala, nyadu percaye yakin jok jelo akhirat, ngeraos saq solah-solah. Artin ngeraos saq solah-solah, adin saq ngeraos no inget jok Allah Taala, beterus saq kance ngeraos pun sadar, milu inget jok Allah Taala. Lamun ndeq mampu menoq, lebih bagus tedoq penang atau diem. Maraq niki base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli. Keempat, segala umur sekalian itu racun yang membunuhkan dan taat itu obatnya. Nah, bu saq keempat racun saq jari sedaq pelungguh tetiang niki adalah selapuq umur. Eleq baruq baleq sampe dateng ajal. Hakikat nike adalah racun saq jari sedaq binasean pelungguh tetiang, bu jari oat tekedu umur nike beribadah. Tekedu umur nike tuntut ilmu. Adin saq berdasarkan ilmu care beribadah. Ndaq saq tuju doang ibadah laguq ilmu ndeq tedait. Nah, niki ndeq solah nike. Adin saq beribadah berdasarkan ilmu, sengaq manik Allah Taala, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Ndaq bae yaq turut, ndaq bae yaq gaweq napi pun juaq lamun ndeq dait ilmu. Sengaq segale sesuatu ie bedoe ilmu. Nah, bu silaq teguru ilmu sendeq teman beribadah. Adin ibadah nike sesuai ilmu maraq nike. Nah, ie care tiaq manfaatan umur. Sengaq ilmu doang niki saq tesuruq tetuntut isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eleq baruq turun giung sampe temate. Nah, lamun ibadah sembahyang misal jaq wah saq baleq kewajiban. Lamun ilmu jaq eleq baruq turun giung sampe tame liang lahat. Nah, niki saq penting saq teparan aran ilmu. Adin saq beribadah nike berdasarkan ilmu. Nah, maraq nike saq ketelu, keempat. Empat. Nah, saq keempat, selapuq umur pelungguh tetiang niki adalah hakikat racun saq yaq jari sedaq pelungguh tetiang niki, bu jari oat adalah taat, makne taat niki tetuntut ilmu, adin tao care beribadah, adin kenal pesuruq-pesuruq Allah terus tao jalanin pesuruq-pesuruq Allah berdasarkan ilmu, adin kenal pembalaq-pembalaq Allah tao care jauhi diriq langan pembalaq-pembalaq Allah berdasarkan ilmu. Dan kelima, sekalian tahun itu racunnya membunuhkan dan obatnya bulan Ramadan. Nah, bu saq kelime racun saq jari sedaq pelungguh tetiang niki adalah selapuq tahun. Selapuq tahun niki hakikat adalah racun saq yaq jari sedaq pelungguh tetiang niki, beleq dalem saq setahun niki araq sopoq bulan jari oat. Bulan nikelah teparan aran bulan Ramadan. Nah, setiap tame leq bulan Ramadan nike, nike ibarat pelungguh tiang tame leq sopoq madrasah, derike lah terdidik. Nah, saq sebulan leq dalem bulan Ramadan nike sebenar jari sangu, jari bekel pelungguh tiang, yaq jalani 11 bulan seluah Ramadan nike. Nah, ie adeq tetu-tetu leq dalem bulan Ramadan nike pelungguh tiang tetu-tetu membakar keangkuhan-keangkuhan nike. Sengaq Ramadan nike artin panas, membakar. Bu, sementare saq jari cobe, jari dinding, jari penghalang roge reme leq diriq niki adalah keangkuhan niki. Nah, bu silaq tebakar, tesedot, adin hadir leq dalem rase kesadaran rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin dateng leq dalem rase kesadaran pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun ie kentan, napi pun ie tegaweq, tetep sadari, tetep rasai atas pertolongan Allah siq tetao gaweq napi pun juaq nike. Nah, nikilah hakikat langan bulan Ramadan nike. Sengaq leq dalem bulan Ramadan dah entoq naraq perintah solat sunat tarawih. Secare hakikat taro nike artin melihat, weh nike makne roh. Arti tepedasan bahwa saq begawean leq awak niki adalah roh niki. Lamun ndeq araq roh, ndeq naraq ie tetao gaweq. Nah, bu roh niki adalah bagian langan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Nah, sebagai penutup, tiang yaq sampeang tipaq pelungguh sami bahwa syukur pelungguh tiang niki saq tetakdirang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari umat Islam saq beriman. Sengaq tatkale pelungguh tiang jari umat Islam saq beriman, berembe pun tan tiaq tetakdirang mate isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, keuntungan tetep tipaq pelungguh tiang niki. Baik nike yaq tetakdirang mate melalui sakit, maupun yaq tetakdirang mate mendadak. Lamun tejari panjak Allah Ta'ala saq Islam dait beriman, ie solah doang nike. Al mautu kafaratun li kulli muslimin, nike basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kematian nike adalah penghapus dose, jari kifarat. Kafarat nike makne penghapus dose. Tipaq tiep-tiep panjak Allah Ta'ala saq beriman, bu saq berislam. Nah, bu kematian nike terkadang melalui berbagai macam sebab. Terkadang kematian nike iniq mendadak. Nah, tatkale mate mendadak, mate mendadak nike adalah bentuk rahmat, bentuk periang Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq pelungguh tiang niki. Nah, maka bersyukurlah pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tekican jari umat Islam saq beriman. Nah, nikilah terus-menerus pelungguh tiang syukuri dengan care terus istiqomah gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian adin tetep hadir leq dalem rase kesadaran bahwa saq bau isiq tegaweq pesuruq Allah, saq bau isiq tejaoqan pembalaq Allah, selapuq nike adalah atas dasar bantuan Allah, pertolongan Allah, rahmat Allah. Nah, jari wantah sampun niki tukang bace dait tukang cerite yaq bau iring pelungguh sami, tukang cerite maupun tukang bace yaq tunas ampun maaf sedalem-dalem leq pelungguh sami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.